кейінгі белдешкен аяқтан соң 97 килограмм салмағы. Тоқтарғалиев Айбек, Рысалиев Алишер. Бір келемінен кейінгі белдешке Сақыбаев Әдет, Абалдиев Салқарбек дайындалсын. Кейінгі белдешке 97 килограмм салмағы дайын тұрамыз. Тоқтарғалиев Айбек, Рысалиев Алишер. Кейінгі байқауға 97 килограмм салмағы дайын тұрамыз. Тоқтарғалиев Айбек, Рысалиев Алишер. Жетпіске 86 килограмм салмағында Рахимов Бекзат ие болды. А келіге 97 килограмм салмағында Тоқтарғалиев Айбек, Рысалиев Алишер шықты. Thank you.